teman-teman, kita buka ini es krim dulu. Aku sudah buka ya. Ini guys, es krim mantap. Es krim super mantap guys. Kita makan sampai habis es krimnya guys. Es krim yang ini. Es krim ada kacangnya. Yang nonton klik di bawah komen, subscribe, share, like ya. Oke guys. Keras guys, keras banget cok. Isinya guys, isinya nampak banget. Kalau baunya habis boleh kau juga ya. Nanti abang bisa bantu video ini. Sayapnya sudah mau mengecil. Ini gitu ya. Ada orang kah? Enggak ya. Mana mau habis? Saya mau habis sudah guys.